Mi tin hopi doló na mi kurason ora ku mainta mi ta skucha notisia ku un par di preso nan mester a transportá nan pa Kòrsou. Ora mi ainta mi ta yama kia pa puntra si mi yu tambe ta toka den e grupo, nan no sa, nan no sa, nan no sa. Atardi mi ta yama atrobe mesun ku nan no sa, nan no sa, nan no sa. Anto kiko ta pasando? Dikon nan no ta informá mayornan? Ami komo mama mi yu sa mi ta mi yu tin un mama. Anto ta ami. Mi a sali awor kenanan pasobra mi no mi no sa. Solo ta baha, nochi ta sera, anto nada di mi yu mi no sa. Kia no ke duna mi un kontesta, m'a duna nan mi number nomber di telefon pa nan tuma kontak ku mi, nada. Anto mi ta bisa, kiko ta bai robes? Mi yu a hasi fout? Mi ta puntra. Mi ke sa ki fout mi yu a hasi pa boso a transporta mi yu pa Kòrsou. Mi yu tin ta bai hasi sinku aña ku problema di un wowo. Na 2018 el a operá, e no ta haya un tratamentu akinan, nada. Tur kosnan ta bente un banda, hale un banda. Pa tur kos ku e haya un doló, nan no ta ni wòri ku mi yu den kia. Bèrdat, ami komo mama, mi sa mi yu hasi fout, e ta tene su kastigu. Awor, pakiko boso ta hasi asina? E mi yu no ta yu di bestia, mi ta un mama pa mi yu. Anto mi ta sali pa mi yu pa bisa, Kia, Kontestá mayornan, Kiko fout mi yu por a hasi? Tur esunnan ku a manda afó, ku ta mas yòn tambe, bisa e mayornan, Kiko ta pasando? A No skonde nada pa mayornan. Si e muchanan hasi fout, avisá mayornan ki fout nan por a hasi. No bisa, Nan ta manda nan pa esei, òf tin problema, avisá mayornan. Ami tur dja sabi mi ta pakia wak mi yu. A Anto Awor ke nan wak kiko ta pasando. Mainta mi ta lanta ta yora, atardi mi ta yora, wantando duro ku tur mi dolónan pa mi bin saka mi doló awor ke nan pa bisa kiko ta pasando ku mi yu. Kia sali bisa kiko ta pasando ku e muchanan, ki fout nan a hasi pa boso transportá mi yu Shendrick Shalom Maduro pa Kòrsou pa kuantu tempu e tin ku keda. Ami komo mama ta na Aruba, mi yu ta na Kòrsou sin sa kiko ta bai pasa kunele. E ta bai hasi sinku aña será na kia. E falta dos aña mas pa bisa pa 2026 mi yu ta fu. Bo sa como esey ami e tempenan cu e cu a pasa mi no ta na mucho na altura di djele, despues mi a bin haya sa cu ta ta tiramento na paradera, mi mes no sa mucho de cas enanan, so mi yu no ta biba boy mas cerca mi. Anto ya, ora mi ta puntra mi yu, mi yu ta sa mami nada no a pasa ami ta hon, ya como amigo amigo esey a pasa cu mi yu. Ku awokinan mi yu ta den kia pa amigu. Ya, ane mi ta bisa, tin djasabra ku mi ta toka ku mi mester bin ariba, mi ta bini. Ora ku mi no por toka pa bin ariba, mi no ta bini, anto mi ta bisa mi ta laga otro siman pa mi bin bèk. Anto mi sa mi ta yama kia pa puntra, pa mi sa sigur, pasobra djasabra mi ta toka pa mi bin wak mi yu, pa mi bin no dal den bashí, anto Reina nunka ke kontestá mi nada. Anto mi ta bisa. Kiko ta pasando? Keseinan. Ya, manera m'a bisa, m'a papia ku Ministerio Públiko awe tardi tambe, ku señora Ann, bis'el kiko ta pasando, el a bisa mi kia tin ku duna kontesta na famia. Entonces m'a bisa oke, di mainta m'a yama mi no ta haña un kontesta di kia. Awor mi ta bisando awor ki tobe kia. Personal di kia, duna mi un kontesta kiko a bai robes pa boso a manda mi yu Kòrsou ku un problema di un wowo basta grandi ku mi yu mester toka bai Colombia pa operá, boso ta hal'é atras, hal'é atras asina pa operá su wowo. Mi yu no ta kasi no ta wak nada nada ku su wowo. Anto esei ta duel mi hopi, pa 24 aña mi yu hòmber tini, anto komo mama ta sinti e doló kinanan.